ça plane pour moi. Oh, ronpipi, ronpipi. Ben papa, tu ronfles? Comment ça, c'est moi qui ronfle? Non, j'ai rien dit, rien fait, rien ronflé. Bon ben puisqu'il n'y a pas moyen de dormir, on va se prendre un petit remontant. Finalement, je prendrai pas de dessert. Je vous présente mon frère Léo, qui finalement s'avère être une sœur. Pendant ce temps libre, elle sert de déco pour plantes d'appartement.